dan još jednom, hvala vam svima što ste ostali. I ja sam, evo, se slušajući predavanja razmišljala zašto ja održavam svoja. Pa sam shvatila da je svako moje predavanje odraz moje vlastite frustracije. Znači, kad se suočim sa nečim i to se nikako ne rješava, onda nekako složim predavanje i vi ga čujete. Evo, pa možda iznjedrimo nekakvo rješenje. Naime, nekako uvijek se pitam da li kad nešto ne ide i kad sam napravila sve što znam i sve što mogu i pitala, da li sam i dalje odgovorna. Da li trebam odustupiti ili da li trebam pustiti, ali evo, to su valjda dileme nekog savjetodavnog rada, koji mi se čini da je većinski naš rad, dakle ima tu svega, ali čini mi se da smo najviše u tom savjetodavnom radu, najviše se bavimo zdravstvenim odgojem i to po svim ovim temama, nekako od prilike od zdravstvene zaštite do skroz onih bizarnih tema, da li je roditelj odrezao nokte nekome ili da li nije, da li mi to trebamo reći ili ne trebamo, do toga, ne znam, evo, bilo je tu i o cijepljenju, i o prehrani, i o adaptiranim mlijeku, dakle, suočavamo se sa različitim temama za koje se uvijek pitam da li sam baš osposobljena. Znači, i do toga da li od Mars smije biti 1,50 m visine, evo, ne znam ili vi znate odgovor na to, ja ne znam. Evo ga, i uvijek se pitam da li je dovoljno znati, jel? Znači, to što ja znam, da li će to promijeniti nečije ponašanje. To što sam došla i rekla sam to, pokazala sam to, odradila sam to i stalno smo na isto. I tako, nekako već 11 godina otprilike. I zato pokušavam naći neku metodu koja bi mi u tome pomogla. Evo, kroz ovo predavanje ćemo proći kroz malo teorije i kroz prikaz jednog slučaja, čisto da vidite kako to izgleda. Metoda o kojoj ćemo govoriti je motivacijski intervju. Metoda živi već dugo vremena, dakle i u zdravstvu i pomoglim svim sektorima. A malo ću vam prikazati kroz, evo, slučaj djevojčice koja je imala 5 godina, to jest ima sad više. Dakle, nije imala nijednog zdravog mliječnog zuba u ustima, evo tu smo na temi stomatologiju, odabranih stomatologa koji zapravo nema. Znači, imala je sve elemente, zubni kvar, otežano gutanje, bolovi, zadah, socijalna isključenost, loš izgovor i zapravo se to rješavalo na način da smo zvali svako malo majku, majka rekla, pa dajte žličicu 2 sirupa i to je to, idemo dalje. Uglavnom, šta sam ja mogla zaključiti iz ovog? Znači da se radi o obliku dentalne zapuštenosti ili ono što zapravo vrlo često se spominje zadnje vrijeme, to je dentalno zlostavljanje. Kao što postoji emocionalno, fizičko, tako se zapravo govori o dentalnom zlostavljanju, a to zapravo vam je negdje otprilike ovdje. I što bi sad, evo, vi recimo napravili? Prijaviti centru za socijalni rad. I šta bi se tada desilo? A oni bi trebali preuzeti. To je zanemarivanje. Dobro, oni bi trebali šta napraviti? To je jedan oblik zanemarivanja. Zanima me recimo koliko bi vi roditelja u vašem vrtiću prijavili centru za socijalni rad zbog ovoga manjkavog zuba? Ne bi razloga ako je stvarno... Prvo razgovor, to treba biti sve evidentirano, razgovor s roditeljima, tako da mi jesmo poduzeli svoje korake jer to ujedno je naš posao. Znači, u svakom slučaju evidentirati da smo obavljali razgovore i svaki taj razgovor na koji smo mi majku pozvali. Ako je taj učestali razgovor od 3, 4, 5 puta, znači onda se može, to je jedan oblik zanemarivanja djece, onda bi trebali to nama socijalna služba i zagovara da im takve stvari prijavljujemo. Međutim, kad vi roditelju kažete samo kao primjer da je to jedan oblik zanemarivanja djeteta i spomenete tu rečenicu, oni već sebi tu osvijeste. Tako da ja nisam sebi imala taj slučaj da sam baš morala prijaviti, već tu su si osvijestili samo tom mojom rečenicom da je to jedan oblik zanemarivanja djeteta i da bih ja kao osoba koja radi u vrtiću trebala prijaviti to. Evo, Slavica. Ja ne nego što uključila svoje članove stručnog tima, znači svi vi zajedno, pa onda do... Definitivno ne treba. Prvo pedijatru nazvala od djeteta, ispričala je slučaj i da se ona više pozabavi majkom. A ako ona ne bude onda to mogla, onda bi išla do naše ravnateljice koja onda pokreće centar za socijalni rad i sve ostalo. Dobro, ja sad vraćam na ovu prvu činjenicu. Znači, dijete ima 5 godina. Znači, u tih 5 godina je vidio pedijatar više puta. Dakle, dijete je prošlo kroz neke ustanove, kod nas je došlo zapravo tu jesen. Centar za socijalni rad je već u skrbi te obitelji.
Dakle, ništa se tu značajno neće promijeniti. Onaj ko treba to napraviti, to je roditelj. I on mora imati nekakav svoj intrinzični motiv da to napravi. Ili mora imati potporu. Moje pitanje sad bilo, da li ćete odustati kad ste sve to napravili? Ili ćete još malo kopati po tome, pokušavajući naći načina, upravo to, naći tu unutrašnju motivaciju. Ono što, evo samo da kažem još jedan slajd pa ćemo se uključiti, znači ono što smo mi radili i što radimo, dakle kod mene se peru zubići, uglavnom prilično solidno, djevojčica je izbjegavala ili boli ili krvari i zapravo nema iskustva sa četkicom, došla je s ovakvom ribačom četkom koja mislim da stvara bol svakom, jel? Znači i prali smo zube, odveli smo djevojčicu kod stomatologa. Imam sreću da imam stomatologa koji je u zgradi preko puta i znači svu djecu stariju od 5 godina vodim tamo na prvi stomatološki pregled, upravo radi prevencije dentalnog straha, jel? I upravo to da se desi da djeca u poznatom okruženju sa drugom djecom dobe prvo iskustvo. Išli smo više puta. Ja sam prikupila podatke o djeci, o djevojčici, o ekonomskom statusu, o zapažanjima odgojitelja i pozvala roditelje na individualni razgovor. Dakle, sve ostalo, uz to što su naravno znali stručni tim i psihologija, to ne možete ne vidjeti. Dakle, svaki vaš psiholog prolazi kroz grupe, logoped prolazi kroz grupe, pedagog je tu, dakle to se vidi. Jel? To ne možete zanemariti, ne morate nikog posebno zvati da bi to vidjeli. Znači, odazvali su se tek nakon što sam odbila dati sirup za bol. Jel? Znači, tek u tom času, jer oni nemaju vremena, ne stignu i tako. Evo, ko je nešto htio reći? Ja sam htjela samo reći vrlo sličan primjer. Dječak je u vrtiću 3. godinu, sad je u skupini polaska pred školu, ali u redovitom programu i od ove godine su se ponovno zapravo javili problemi s bolovima i bole ga zubi, a od cijele prošle godine u kartonu imam evidentirano 5 slučajeva da sam zvala majku, da dijete boli zub, upućivala pedijatru i tako je nekako prošlo proljeće prošlo u tih više poziva i majka naravno nije ništa poduzela. Obitelj je u skrbi centra, radi komplicirane obiteljske situacije i u suradnji sa, odnosno kontaktirao nas je gospodin iz centra zbog nekih drugih stvari, zbog prekomjernog ostajanja djeteta u vrtiću, naša psihologinja je zvala i usput je spomenula i taj problem, ali da bi samo zbog toga išli to prijaviti, ne bi. Zadnji slučaj je bio da je dijete jako boljelo zub, da je mama obećala da će doći, ja sam otišla doma, nitko nije došao kod dijete, uz to je dijete još ostalo taj dan preko 10 sati, dogovorili smo se da ćemo nazvati majku, ja sam ju nazvala i rekla da ne može doći dijete u vrtić dok ne donese potvrdu od stomatologa da je bio kod zubara i da je učinjen taj pregled. 3 tjedna djeteta nije bilo uopće u vrtiću, onda je taj ponedjeljak nakon 3 tjedna majka pokušala ostaviti dijete u vrtiću bez ikakve potvrde, bez ikakvog pregleda. Kolegice iz grupe su me zvale, ja sam zamolila majku, na što je majka rekla da stomatolozi ne izdaju takvu potvrdu. Onda sam ja zamolila da na komad papira napiše dijete je datuma tog i tog, obavilo taj pregled i može u vrtić. Nakon tjedan dana, mislim to traje sad već 2,5 godine. Da li je dijete saniralo svoje Djelomično dijete je sad prošlo antibiotsku terapiju radi upale svih. Temeljem vaše upornosti i da, ali to je trajalo par godina. Dobro, to je jedan od oblika, znači da ste ono ne kažem da je dobar i najbolji. Da ste dosadni ko uši, ali to je jako naporno. Zapravo svaki dan nekog stojite na vratu i to je jedan isto tako od oblika. Imate više alata koje možete koristiti, to su sve ove koje ste naveli, pisani, individualno pokazne, radionice, roditeljski sastanci, vanjski suradnici, lekcije, obvesti, dakle to svi radimo, vjerujem da to svi radite. Preporuke, jedan od modela koji je odličan u komunikaciji, to je NLP programiranje, neurolingvističko programiranje, gdje vi kad pričate s nekim bacate udicu, pa klimate kao i on, pa pokušavate preći ukratko na njegovu stranu, shvatiti što razumije i jednostavno ga dobiti za to. Ono za čim sam ja posegnula, to je zapravo tema ovog predavanja, to je motivacijski intervju koji je od 90-ih u praksi i zapravo se koristio kod kroničnih bolesnika za promjene zdravstvenog ponašanja. Zapravo ono što se pokazalo, da nije dovoljno da znamo, da pokažemo i da damo naputak, pogotovo ne u našim ustanovama odgoja i obrazovanja, već moramo naći načina da čovjeka dobijemo, da pređe na našu stranu, da uvidi dobrobit za promjenu svog ponašanja i da zapravo iz te nekakve svoje unutrašnje motivacije krenu uz promjenu, uz naše ponašanje. Dakle, evo ga, ovo je jedan primjer gdje ste vi uredno dosadni,
pokazujete, slijedite, ali zapravo smo prisilili roditelja da ode, jel? Dakle, to je oblik, ajmo reći, prisila, jel? Dijete ne može ići u vrtić. Srećom, roditelj nije otišao u gradski ured jer bi dijete došlo u vrtić i bilo bi bez obzira je li ima zube, nema zube, ima sirup ili nema, ali to je eto druga tema. Uglavnom, glavni cilj je potaknuti roditelja da bude samo efikasan. Tako da, evo ga, danas je prisutan svugdje. On je alternativa tom direktnom modelu. Direktni model smo mi naučili u zdravstvu i ja sam, vjerujem i vi, imala problem jer kad vama dođe netko u zdravstvenu ustanovu, on dođe po nešto i to tamo dobije. Dobije lijek, dobije uputu, dobije dijetu, dobije zavoj, dobije longetu i ode doma i vi ste završili svoj posao. A ovdje vam je dijete i roditelj i obitelj i baka i strina i pola ulice, jer kod mene je tako da se svi znaju i svaki ima savjet o susjedu. Znači imate ih tu 5 godina i u tih 5 godina zapravo morate promijeniti način. U tih 5 godina ne funkcionira letak. Znači ne ide. Letak je super pomagalo, ali generalno ne ide. Dok god se ne uključite u priču i dok god ne probate, pa za svakog individualno, kao što je rekla Snježana, ne plan zdravstvene njege, nego svakom nekako prilagoditi pristup. Upravo to omogućava, znači to motivirano, intervjuirano, ali traži od vas vrijeme. Traži da upoznate dijete, traži da upoznate roditelja, da ispitate njegove mogućnosti, da otkrijete dobrobiti na koje možete zagačiti intervenciju i da zapravo slijedite u tom smislu. Evo, piše što piše, znači ono što se dokazalo rijetko kad je pouzdano dobro to da ste nekome rekli od danas ćeš jesti samo crno brašno, zato jer je to dobro za tvoj šećer. Ja ne znam nikoga kome je to funkcioniralo, jel? Znači morate naći neki drugi način. Zašto? Zato jer promijeniti ponašanje zapravo nije lako. Vi kad mijenjate ponašanje, mijenjate na neki način i sebe, i svoj pogled na svijet, mijenjate i svoju okolinu, jer se sad ovaj tvoj sa strane susjed, muž, partner, brat, stric, neko pita, a kaj sa tebi? A zašto sad to? A zašto sad ti to promijenio? A sve je super funkcioniralo. Znači bilo koja promjena, a pogotovo promjena prihvatljivih zdravstvenih ponašanja je proces. Znači proces u kojem netko ko će se promijeniti mora znati zašto to čini. Eto. I naravno tu je uvijek ona priča o svojoj onoj komfort zoni. Dakle, svi znamo u čemu smo, znamo šta nas muči, znamo koje lijekove pijemo, znamo koji sirup u konkretnom slučaju pijemo i tako idemo dalje jer će se jednog dana nešto ipak možda promijeniti. Cilj je intervjua, znači stvoriti okruženje, ponuditi roditelju puno nekakvih ideja, puno pitanja, puno različitih nuđenja da nađe svoje rješenje i da nađe način kako da riješi problem, naravno ako je to vama bitno. Sad se vraćamo opet na onaj isti slučaj. Znači kako to zapravo izgleda. Došla je samo majka, otac ne, jer otac, to se iz razgovora saznalo, zapravo se nikad ne uključio u te nekakve sastanke, dolaske, jer zapravo misli da je to uloga majke. Jel? U uvodu, znači sad vam otprilike govorim kako bi to trebalo izgledati. U uvodu ćete uvijek dati, znači nećete reći majko pozvali smo vam zato jer vaše dijete nema s čim žvakati i ono je zapravo gladno. I nećemo mu više davati sirup i vi to riješite. Znači to ne igra. Mene su naučili, vjerujem i vas, da dakle, u svakom uvodu čovjeku ponudite nekakav fini kolačić, da ga malo dobijete i da mu kažete vaše dijete je odličnog fizičkog razvoja, krupna motorika je savršena, pincetni hvat je dobar, ne znam tako, ali znate, uz to moram vam sad pokazati da u ovom slučaju ne može ovo pojesti, da izbjegava kontakt, da se smije ovako i tako. Dakle, to se zove uvod i tako smo to i odradili. I onda iza toga ide uključivanje. Dakle, pitat ćete roditelja kako se osjećaš s tim što ste mu rekli. Šta misli o tome? Da li mu je to prihvatljivo? Da li se ne slaže s tim? Dakle, neki će vam a priori odmah reći mi nemamo nikakav problem i vi radite problem. I moja vizija sad nije vama soliti pamet i učiti vas kako da govorite, jer to svi znate, samo vam ponuditi jedan od modela koji zapravo može pomoći u radu. Evo ga, majka je zapravo zadovoljna, kaže da smo dobro procijenili dijete i evo saznali smo sve kako živi kod kuće, kako jede, kako su preventivni pregled, dakle dobili smo puno informacija od majke koje nismo znali. Vraćamo se opet na teoriju, znači temeljna načela su nema popravljanja. Dakle, ja nisam tu stručna i ja nisam ekspert da bi popravila tvoje ponašanje. Ja sam ovdje osoba koja ima puno volje
i želje da ti nađe način da sam promijeniš svoje ponašanje uviđajući koje su dobre stvari za to. Bitno je da razumijem korisnika i bitno je zapravo da ga prihvatim. Jer je pitanje i pravo pitanje da li zapravo prihvaćamo ljude koji stoje preko puta nas ili mislimo pa sad baš je upitno koliko je on intelektualno snažan kada on nije u stanju shvatiti dvije informacije. Jel? Znači možda se to negdje ipak pita. Gle, njegova higijena baš je upitna da nema on nešto što bi moglo skočiti na mene. Dakle, mi cijelo vrijeme dok razgovaramo jedni s drugima imamo i svoj unutrašnji monolog u kojem procjenjujemo šta možemo reći, kako ćemo reći i tako. Jel? Znači, treba surađivati, treba potaknuti, treba ljudima pokazati da ih zapravo prihvaćate i uvažavate kakvi god oni bili. Lijepo zvuči, jel da? Da, lijepo zvuči, ali zapravo jako teško iz naših osobnih života. Ja ne znam, ja svi prihvaćate vaše partnere onako kako jesu. Vjerujem da ne, ja ne. Znači, uopće mi ne pomaže jer nemam suradnju, jel? Ono što je znači bitno je da pokažete empatiju, znači pokažete da ju razumijete, dakle riječima razumijem koji je vaš problem, razumijem kako je vaše stanje, prihvaćam to, ali razmislite gdje ste sad, gdje bi mogli biti, imate li neki prostor da to promijenite. Nemojte stalno objašnjavati, znači zub se sastoji od toga, toga i toga. Sad kad nema gornjeg sloja, sad ide crvić mrvek, ide skroz dole do živca i gotovo je, bolit će ga. Dakle, toga nema. Morate istražiti koji su otpori. Da li je otpor samo osoba s kojom pričate ili zapravo ima cijelu obitelj koja stoji iza toga i koja se zapravo ne želi pomaknuti i ne želi ništa promijeniti. I naravno fokusirati osobu na sad, što je majka rekla, tu ćete iščitati puno stvari koje će vam dati mesa kako da se ponašate. Znači, ona ne može puno, znači to je rečenica koja vam govori i ona je sama rekla ja ne mogu puno, znači ja ne mogu ništa. Rekla vam je da je nemoćna. A zašto je nemoćna? Iz više razloga. Ima svekrvu koja hrani dijete slatkišima, to je tradicionalno, ja mislim, jer uvijek su bake te koje daju sve ono što ne daju roditelji, jel? Ima supruga koji se ne želi miješati, jer kako će se sad miješati on između svekrve, jel? Znači i nje, to ne ide. Ona da sirup, dakle opravdala je svoje ponašanje. Ja dam sirup kad djevojčicu boli i riješila sam bol. Znači to je bio razlog zbog kojeg sam zvala. Kao ona ima oduvijek loše zube. Šta znači loše? Jel? To je sad veliko pitanje. Do toga ćemo doći na kraju. Dakle, nije primijetila da djevojčicu izbjegavaju, nije primijetila da se djevojčica povlači, a ako ju izbjegavaju, nije niko kriv nego drugi roditelji koji su loše odgojili svoju djecu. Dakle, u nijedne od tih navoda roditelj ne vidi svoju ulogu, jel? U tome da je uzor, da je on taj koji nosi zdravstvenu zaštitu, nego traži zapravo izgovore i razloge zašto je to tome tako, jer vjerojatno osjeća potrebu da mi objasni. Jel? Druga stvar, znači ona nema stomatologa, ona misli da treba imati novac za sve to, ona sama ima strah od toga i njihova obiteljska dinamika je loša, njihova ekonomska situacija je loša i zapravo ti mliječni zubi su njoj najmanji problem. Zato jer to će izrasti i onda će imati dobro. I jesmo sad završili s razgovorom ili sad imamo nekakav resurs za razgovor dalje. Za šta bi se od ovog vi eventualno uhvatili? Šta mislite gdje bi mogla ona vidjeti najveću dobrobit i u kojem smjeru bi probali voditi taj razgovor? Evo, malo razmislite. Ništa da se može nadzoriti. Da, znači, naći taj njezin motiv. Da li će njezin motiv biti taj da ćete vi ponuditi, da vodite, da odradite, da li je to dobar motiv? Da li možete riješiti njezinu ekonomsku situaciju? Ne možete. A da li možete riješiti odnos sa svekrvom, sa suprugom, dakle, jedino što možete je osnažiti. Meni se čini, tako je, znači za samu sebe i njezin odnos sa vlastitom djevojčicom da čini nešto dobro baš za nju, jel? Znači, čini mi se da ništa drugo od ovoga mi ne možemo promijeniti. Šta je ona zapravo radila u cijelom tom dijelu? Znači, pružala je otpor. Jel? Kroz ovo što sam vam tu napisala, znači, krivi su drugi, nije se baš složila s tim da djevojčica se povlači, da izbjegavaju. Znači, pomalo se ispričala zašto se to sve događa, jer to oduvijek ima loše zube, pa onda ima i sad. Zapravo nije imala odgovor i skretala je malo i na teme, skrenula i na sebe i na svoje probleme i tako. Jel?
Kako ćete to prepoznati? Evo, znači, prekidanjem, umanjivanjem, prebacivanjem nekog drugog, uključivanjem nekog trećeg u priču. Dakle, uvijek se morate vratiti na to šta te čovjek misli, kako se osjeća i šta može napraviti. Zapravo zato postoji strukturni pristup, dakle ne pričamo ono sad samu priču, koji zahtijeva određene vještine. A to je da se zapravo kroz nekakav slučaj, kroz nekakav prikaz ili recimo sa vašom kolegicom izvještite u tome kako ćete voditi taj intervju. Znači, prije svega se daju otvorena pitanja. Ne pitate ono da li ste danas 3 puta oprali zube. Znači, tog pitanja nema, ali dajete čovjeku otvoreno pitanje. Da li tijekom dana perete zube? Znači, ona ima priliku reći da ne 3 puta, 16 puta, 500 puta. Znači, otvorena pitanja uvijek daju priliku klijentu, bolesniku, roditelju, bilo kome, da vam kaže sve što misli, osjeća, treba i zna. Afirmacije, to je pohvale, jako su bitne. I zapravo se pokazalo kroz tako puno nekih istraživanja da je pohvala uvijek kolačić, kolačić na kojeg ćeš nekog privući, da promijeni ponašanje, da dođe, da te bar se sluša. Pa će ti taj doći ponovno po nešto sitno malo. I na kraju ćete reći neki zaključak, ali na način da pitate osobu da li ste razumjeli, da li se slažete s tim, da li vam je prihvatljivo. A nećete donijeti zaključak pa reći, aha, dobro, sve smo dogovorili, sad ćete vi to rješavati. I tu smo razumjeli. Sad, pitanja koja vode i koja se možete koristiti, znači pitajte, pomognite mi, recite mi kako vas mogu bolje razumjeti. Zašto ste to radili? Kako ste to zamislili? Šta vas brine? Da li razumijete to stanje? Šta mislite da vi možete napraviti? Evo, nekako kroz ta neka pitanja optimizam unesite u priču, dakle, koja je vaša korist? Koja je vaš dobrobit? Ko bi vam mogao pomoći? Da li bi vam mogla pomoći vaša prijateljica? Da li vam mogu pomoći ja? Dakle, vi možete ponuditi pomoć, ali ta vaša pomoć ne smije biti odgovor na rješenje problema. Ona može biti samo pomoć osobi u ispunjavanju neke odluke. Kakvu namjeru zapravo taj ima? Da li ima namjeru, a nema volje? Da li ima volje, a nema namjeru? Da li misli da to zapravo ne može izvesti? Da li se osjeća bespomoćno od početka do kraja? Evo, to je neke stvari o kojima trebate razmišljati. Eto, možda vam se čini da tema malo nije zdravstvena, ali mi se čini da bi vam mogla dobro doći u radu. Malo me čudno gledate, pa si mislim se šta ja pričam. Glavno pitanje je šta sad napraviti da se to više ne ponavlja. Ako ste ustanovili da vam se situacija ne sviđa, da može biti drugačija, dajte čovjeku priliku da razmišlja, dajte mu da da neku ideju. Kako je to napravio susjed? Koje resurse imate? Imate li vodu? Imate četkicu? Imate li mjesto gdje to možete raditi? Imate li papir na koji možemo nacrtati kako ćete raditi? Dakle, male stvari možete ponuditi za velika postignuća. Znači, i uvijek morate tražiti, dakle, male stvari možete ponuditi za velika postignuća. Znači, i uvijek morate tražiti neku ravnotežu. Znači, sa majkom ravnotežu za i ravnotežu protiv. Da li je majci jednostavnije ostati u toj njezinoj zoni? Znači, sve će pustiti tako kako je, ti zubi će ispasti, dijete će popiti bočicu 2-3 paracetamola, zubi će ispasti i problem će se riješiti. Znači, ako je to majci tako, vi sad tu više baš nemate nekog prostora, ali velim, vaša je umjesnost naći nešto što bi je moglo potaknuti. Tako da, evo, uvijek je pitajte, kažete nam dalje. Pitajte šta bi se sad najgore moglo desiti. Dakle, koja je sad trenutno najgora? Mislim, to je inače pitanje koje psiholozi često pitaju kad neko ima neki veliki problem, neku veliku dilemu, veliku nedoumicu i onda zapravo da vas malo senzibilizira na neki stres koji vas čeka, pita, dobro, šta bi se sad najgore moglo desiti? I šta bi vi onda napravili? Šta bi onda bilo s vama i šta bi bilo dalje u toj situaciji? Dakle, to su sve cijepljenja, male doze stresa kroz razmišljanje o tome. A zapravo vodi osobu kroz proces, kroz to da razmišlja da li može, da li ne može, šta može promijeniti. Razmišljate šta bi bilo najbolje za to. Dakle, to je ono kako se zove isto trik pitanja. Dakle, dovedi u situaciju da razmišlja da je njeno dijete veselo, da nema bolova, da može pojesti jabuku, da se može igrati sa drugima, da ne mora ići logopedu zato jer mu fale incizivi. Znači, to su sve neke stvari koje mogu dobrobit donijeti. Ovoj majci je velika dobrobit to
da neće zapravo za stomatologa izdvajati dodatan novac. Jel? U isto vrijeme možete dobiti više koristi. Kako dati prijedlog? Znači, moj prijedlog vam je, znači ne radimo recept, nismo u bolnici, nema šturok letka 1, 2, 3, 4, nego ovim načinom, znači počnite i pitajte i tražite. Tražite da osoba razmišlja, da smišlja, da nađe svoju emociju. Jel? Znači, kažete joj imam dojam da vam nije lako, dakle, potvrdite to, dajte joj respekta za te njezine nevolje. Ta žena sigurno loše živi i ja sam ja rekla u razgovoru, ja vidim da vi radite cijeli dan. Dakle, vi radite cijeli dan, suprug radi cijeli dan. Radite poslove za koje dobivate novac od kojeg jedva preživljavate. Sve mi je to jasno, ali imate dijete i neki resurs možete naći u tome. Jel? Znači, tu je nekako možete probati dobro. Evo, kako se sjećate s tim? I ako imate prijedlog, morate opet pitati koji je vaš prijedlog, kako bi ga odradili, kako bi se s tim riješili, koje probleme oko toga imate. Znači, vodite je oko svake riječi, nju ili njega, naravno. Jel? I na kraju, otprilike, kako se sad osjećate, sve ono što smo rekli, što bi mogli učiniti da se to promijeni, mislite li da bi promjena bila dobra za djevojčicu, vas i obitelj, i kako bi se osjećala djevojčica, nema problema. Ono što smo, znači to su bila nekakva moja završna pitanja, otprilike, i ponudila sam je naravno mogućnost, ako to želi, kao jedan štap ipak u svemu tome, da se znači u organizaciji vrtića, ona i djevojčica zajedno, jer majka isto ima dentalni strah, isto ima zapravo manjkavo zubovo, da zajedno odlaze u kontinuitetu neko vrijeme dok se ne osamostale. To je bilo prošle pedagoške godine i zapravo su one išle redovito tamo, sjedale, upoznavale, zapravo užasno bojale jedna i druga, djevojčica zbog boli koje ima u ustima, a majka radi iskustva. Jel? Priča ima dobar kraj, evo, bilo bi loše da vam kažem da ne, ali u principu krenuli su na rješavanje tog problema obostrano. Evo, to bi vam bilo otprilike to i da se, čisto da se malo podsjetimo, znači svaki intervju koji radite, probajte imati nekakve komadiće torte, znači neki uvod, neko uključivanje roditelja, računajte na to da ćete imati negiranje, da će se ljutiti, da će vikati na vas, da neće htjeti doći, razradite to, imate prijedlog ipak nekakav u rukavu, ali koji ćete dati na način da roditelj to može prihvatiti. Jel? Znači da to nije nedostižna misija i nedostižan cilj i dajte neki zaključak roditelju da napravi. Jel? I zaključno ono što vi morate napraviti, što se očekuje od vas u svakoj procjeni, a to je da imate dobre podatke. Znači to da niste došli u grupu i pitali odgojitelja čuj kak ta mala jede. Aha, dobro. Jel, znači morate doći u grupu, morate biti s djetetom, morate vidjeti po svim njezinim psihofizičkim osobinama, morate pogledati dokumentaciju, morate pratiti malo roditelja koji dolazi i odlazi, morate onda na kraju pitati i odgojitelja. Dakle, šta je vidio, šta je uočio, da bi uopće mogli prići nekome i s njim razgovarati na takav način. Znači, to je način koji od vas očekuje trud, volju i vrijeme. Vraćam se na početak, da li je to vaša odgovornost? Evo, to je pitanje za svakog od vas i ono što je pitanje, znači koristite tehniku, može vam pomoći, nađite si negdje, barem ta otvorena pitanja i ovo zadnje nam je svima najteže, a to je uvažiti, prihvatiti i dopustiti nekom da sam donese svoje odluke, ma kakve one bile. Jel? Dakle, čak i ako su loše i idu na štetu djeteta. Ovdje imate knjigu Motivacijsko intervjuiranje, pripreme ljudi za promjenu. Knjiga je odlična, topla preporuka za svakodnevni život, ne funkcionira jedino s partnerima. Evo, u svim drugim okolnostima funkcionira. Hvala vam na pažnju i hvala vam što ste ovako ljudi slušali.